Txuba na kaza. Nu ba ta bai, nu ba ta bai família Oji é novu live sobri polémika MC Tranka Fulha Más un bês N kaba odja un post li Pa nhos ba ta entra, nhos ba ta entra Bon, N krê pesoas sa ta entra li pa N pode fala sobri kel post ki N odja li Nton. Nu ba ta pipoka família pamodi tudu algen kre odja tranka fulha fora di kadia. Nu faze kel korenti puzitivu pa nos irmon MC Tranka Fulha. Manu, nunka N odja algen kiridu tipo Tranka Fulha na redi sosial. Manu, nha primeru bes ki N sa ta odja, manu. Primeru bes ki N sa ta odja algen ma kiridu na redi sosial oxi é Tranka Fulha, manu. Sima kabuverdianu gosta ataka algen, ma oxi N sa ta odja ma povu sta ku tranka fulha mesmu, manu. Povu sta ku tranka fulha. N ata odjaba un post li sin sin gosi li, tudu algen ta pidi pa tranka fulha, manu, tudu algen ta pidi pa el. Manu, undi ki bu sta Deus ta iluminau bo pamodi povu sta preokupadu ku bo. Undi ki bu sta da un vos pa bu povu, povu sta preokupadu ku bo propi. N odja povu dja kumenta sobri tranka fulha, Deus ta djudau, Deus ta trau di la. Manu, pesoas ta pidi mesmu pa tranka sai, manu. Deus ta Deus ta djuda mesmu, manu. Ki tudu kel forsa ki nhos sa ta faze na redi sosial li é pa djunta pa paga adivogadu pa djuda tranka sai di kadia. Si tudu algen djunta i mobiliza, gasta dinheru sima nhos gosta del li pa tudu algen djuda tranka sai di kadia, ki ta ser maior efeitu ki redi sosial dja faze na mundu. Você intende un kuza? Pamodi, manu, N ka ten stadu ta odja un artista ton kiridu na Kabu Verdi sima Tranka Fulha. Fladu oji e ba tribunal. N ta spera ma tudu ta da sertu, ki e ta rispondi en liberdadi. Bu intende? Si rispondi en liberdadi dja é grandi vitória pa ka so pa el, pa nos tanbe di redi sosial, pa pesoas ki gosta del i pa pesoas ki ta kunpanha se karera. Bu intende un kuza? É isu manu. Si Tranka Fulha sai. É un grandi vitória pa povu di redi sosial pamodi N odja ma povu sta tudu komovidu ku si situason, bu intende? É un situason mutu tristi i mutu lamentável família. Notísia ka spadja so Kabu Verdi interu pamodi notísia spadja Fransa interu. Fransa interu, mi atu é ti na jornal fransês. Bu ata intende kuza? É un kuza mutu konplikadu, ma dja N odja ton korenti puzitivu ki povu sa ta fase li na internet li ki tranka fulha ta ser ilezu di kes stória li. Ki tudu ta da sertu pa el. Ma ta da sertu pa el familia. Ta da sertu pamodi dja N odja povu realmenti, povu ta brasa tranka fulha memu. Ten tranka fulha ka sabia ma el tenha tantu fans asi ki gostaba del. Ami tanbe N ka sabia ma tranka fulha ten tantu algen ki gostaba del des manera li. Ba ta intende un kuza? Aves kel-li ki ta da-l txeu forsa pa el luta, pa el sobrisai disu. Bu sta intende un kuza? Pamodi ne ka tudu algen ki ta konsigi ten kel tantu apoiu li, manu. Gaju ten un apoiu memu inkondisional di sis fan memu. Ba ta intende un kuza? Ami dja fika mutu surprendidu propi. Ami tanbe komu un apresiador di karera di tranka fulha, komu un ativista, komu un joven kriador di kontiúdu, nton oxi kantu N oi kel post la N fla, mano, nu ten ki ta traze kel live li pamodi nu faze akonpanhamentu di tudu stória kuza ki pasa ku tranka fulha. Nu ka pode dexa di traze kel live li tanbe, bu sa intende? É ka un live ki sa ta ben ser longu, mano. Ya, mano, tudu algen li sa ta faze korenti puzitiva pa tranka fulha, mano. Bu sa intende? E tudu pesoas sa ta atxa ma el ti lejitima difeza. Si lejitima difeza, gaju ka ta dura la, el ta sai en brevi, el sa ta sta na rua. Nu ka sa si ka oxi o manhan, otra manhan, si el ka sai di li pa fin di simana, ta ten un risposta sobri si kazu. Ba ta intende un kuza? Pamodi é un kazu ki toma un proporsionamentu mutu grandi, ma mutu grandi, mutu grandi. Mi N ka sa speraba kila. Ba ta intende un kuza? Inprensa, bo kazu foi inprensa jeral. Mi N ta odja gosi, N ta odjaba tardi li, ti na jornal franseza ta falaba sobri kazu di MC Tranka Fulha. Nen es ka sabe ma el é famozu. Si el sabia ma Kabu Verdi interu sa ta papia del, tudu algen ta papiaba. Tranka gosi li é ka so selebridadi kabuverdianu nau. Tranka gosi é famozu internasional, é pa ruspeta. Tranka Fulha gosi li é famozu na Fransa, na Kabu Verdi, na Afrika interu, na mundu interu. Pamodi tudu algen dja sabe ma izisti tranka na biti. Kel-li pa mi ki fla, é ka so na Kabu Verdi ki tranka kiridu gosi nau. Tranka gosi li é kiridu internasionalmenti. Gosi li e pode faze un feat ku kualker artista fransês ki ta bati. Ma mi ki fla, e ta sai oji, e ta lansa hit manhan, dja sta. Dja torna ben na pódiu. Pamodi, sima bu sabe, povu Kabu Verdi é ka fásil abrasa algen di kel manera li. É ka fásil. Bu ta intende un kuza? É ka fásil pa bu odja tantu amor ki Tranka Fulha sa ta resebe. Ami nunka N resebe kel amor li na nha vida, mano. Mi N ta naka pamodi mi é ka inveja, é ka inveja. Mas é algu spesial, bu ta intende? Amor ki Tranka Fulha sa ta resebe na redi sosial li, suporti ki el ta resebe na redi sosial li, nen se familia nunka da-l. Nen se familia nunka da-l. Imajina, internet da Tranka Fulha tudu, fama, dinheru, susesu i internet oji en dia sa ta da-l suporti. Na mumentu más difísil di se vida, bu ta oia kumentáriu di, Bo, xa, xa, xa mi N precisa kel, kel, kel vídiu, bu ta oia, bu ta xa, xa nga ma, xa mi N lé kel kumentáriu li, xa mi, xa, xa mi N lé kel kumentáriu nhos ta oia. Xa mi N lé kel kumentáriu, xa mi N lé kel kumentáriu li, xa mi djuga, xa mi N lé sô pa nhos odja. Bu intende? Xa-m lé kel kumentáriu li. Deus ta kunpanha ku el. Deus é Pai, otu korason. Deus ta gia, ilumina. Pa ke? Si anju di se guarda proteje-l, Ave Maria. Tudu ki, yo, tudu algen ta, mano, tudu algen ta, mano, más di 400 kumentáriu, tudu algen ta fala ben di gaju, mano. Pa odja ma Tranka Fulha é un algen mutu amadu, mano. Mutu algen gosta del, mano. Gaju li, tudu ki pasa di kontise ku el, mano, el sta resebe un feedback puzitivu di sis fans. Pa odja ma Tranka gostadu del txeu dimas mesmu. Deus ta djuda ki el ta sai, mano. Mano, sinhora fla si, Deus é juiz, Jesus é advogadu, el ta sai livri. Deus ta dau kes otus familiares midjora, breve recuperason. Mano, tu, mano, mano, bu ta ben mas di 1000 komentariu, tudu na mon di Deus. Tudu algen ta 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 apoia Tranka Fulha mesmu inkondisionalmenti, mano. Kabu Verdi sta ku bo, Kabu Verdi sta ta apoiau, bus fans, bu familias, nos ki sta pa li tanbe, mano, ningen nu ka ta kre odja na situason di kela. Ami ka ta kre odja ningen na un situason mariadu, mano. N ta kre odja tudu jovens ta supera tudu difikuldadi di ses vida, ta vense na vida. Bu sta intende un kuza? É ka fásil di nu kria un komunidadi, é ka fásil di ten milharis di pesoas di nos ladu, sabendu ma pasa un algu konplikadu, bu sta intende? Na difende se kabésa, e kaba pa panha un azar ki oji e sta prézu. Deus djuda ki nada más gravi ka kontise, ki tudu ta da sértu pa ladu di Tranka na Biti, artista más umildi di Kabu Verdi. Bu sta ntende? É kel-la ki sta nu ar pa nhos. Sima nhos sabe, Tranka Fulha konstrui se imajen ben konstruidu. Oji li, ami N sta ta ben fla pa tudu algen suporta Tranka Fulha senpri, ka so gosi nau, ora ki el sai tanbe pa tudu algen da-l kel suporti, pamodi gosi ki el ta prisiza di nhos, bu ta ntende? Gosi ki el ta prisiza di nhos, gosi ki el sta prisiza di nhos, gosi ki el sta prisiza di nhos apoiu. Manu, tudu ken ki gosta di el ki pode faze un algu pa el, faze algu pa el, manu. I kila ki é más inportanti, manu, faze algu pa nos prósimu, manu. Nen senpri pode ser ka nos prósimu, mas i é inportanti. Otus ta fla envia abrasus i orasons. Manu, manu bu ta odja un kuza txeu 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 inportanti, manu. É ka fásil ten un komunidadi tãu forti komu tranka, pesoas gosta di tranka memu realmenti, manu. Pesoas gosta di el, ma nunka N odjaba un movimentu di kel-li, nunka N odjaba tantu amor ki pesoas tinha pa un artista asi, manu. Ah, tudu algen ta komenta puzitivu sobri tranka, manu. Tudu mundu, manu. Pesoas mesmu gosta del mesmu. Pesoas gosta del mesmu. N ta odja, N ta odja uns komentáriu li, manu. Kel-li ki motiva-m faze kel live li. I pamodi N odja love di pesoas mesmu sobri tranka fulha. Pesoas sta ku el, pesoas sta ta apoia-l. Pesoas ki sta más pertu di el realmenti, manu. Kel-la ki é txeu inportanti, manu. Na momentu más difísil di bu vida, bu ta odja ma ten un komunidadi, ma ten un grupu di pesoas ki sta ku bo inkondisionalmenti, kel-la ki é más inportanti. Tudu mundu krê odja Tranka Fulha livri, manu, livri di kes tudu akuzason li, livri di kel pizadelu li ki es sta ta pasa. Nu ka sabe modi ki es sta la, di ki manera ki es sta la, modi ki es sta ta trata-l, pamodi manera ki N odja gentis ba pega-l la e un manera ki mi N fika ti spantadu propi, mi N ka kridita propi nau, pamodi é un manera tipu. Tipu ku sa ta prega un algen ki é alta perikulozu. Tranka fulha nen ka perikulozu. Tranka fulha tranka fulha é so boka. Tranka fulha é so se boka ki ta manda la nada mas. Ma di manera ki es ba pega-l la bu ta pensa kes bandidon ba te ki nen ka era ton nisisáriu asi ma é é Europa. Bagulho é só foka, kontinua ta luta, kontinua ta trabadja. Ma úniku kuza tanbe ki N atxa tanbe ma tranka fulha devia tinha é un asesor ô un pesoa ki ta trabadjaba ku el pa gósi li sa ta daba se fans algun suporti, algu modi ki es sta, kuzê ki sa ta pasa realmenti. Mano, N ta kridita ma tudu artista debe ten un ajenti ô un ajénsia ô pesoas pa trabadja-l se karera, pa trabadja-l se imajen. Ma dja kontise un algu ku el, kel pesoa ta ben, ta ben skrebe un post ki el ta fla kuzê ki é pa faze, ta fla família sta tudu dretu, kontise un brevi azar, kel-li, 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 kel otu, ta espesifika un poku, ta da detalhis un poku, ka pode da detalhis kuzê ki pasa, ma ta fala ku se povu pa se públiku xinti más trankuilu ansi, bu sa intende? Mas ka ten nada sobri el, ka ten nada sobri el, ningen ka sabe nada sobri el, kuzê ki sa ta pasa sobri el, se adivogadu dja konsigi rezolve algun kuza, bu sa intende un kuza? É kela ki N atxa ma é úniku kuza ki devia trankuilizaba pesoas ki gostaba di el, éra kela, pa tinha un un posti ô suma ki ta fla un asesor ô ke, un pesoa pa ben falaba na nomi tranka fulha modi ki es sta, modi ki es sta ta pasa, kuzê ki sta ta pasa ku el realmenti, na ki kuzê ki es sta ta enkuadradu, na ki krimi ki es sta bu ta intende ki es ta fla. Asi povu ta sabe modi ki ta aji, bu ta intende? Ma ka ten nada, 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 nada sobri tranka, nu nu meste sabe sobri tranka, bu ta intende? É kel-la ki N ta fala, si ten un pesoa ki ta trabadjaba ku el, pesoa ben faze un post, pesoa li nhos preokupa, nhos ajuda kel-li kel otu, nu meste ajuda kel-li kel otu, si era más fixi, mano, ka ten nada sobri isu, ami úniku ki N atxaba ma ma tinha ma devia tinha, ma era isu, bu ta intende? Nton é isu família, nu ben faze kel brevi live so pa fla nhos ma tranka, ma Dios ta djuda ke ta sai, se ba tribunal oxi N ta kridita ma juiz ta obi se se ladu tanbe, ladu umanu, ladu joven, kuze ki pasa realmenti. Kuze ki pasa, verdadi ki pasa realmenti ta ser ditu na tribunal. Nton, di parti di agreson, di parti di kel otu, di parti di tudu, ma ta ser rizolvidu, bu ta ntende? Nton, nu kre tranka di volta na street pa ben da kel ramedi kornu parti 2 ki inda ka da o e ten ki ben da kel ramedi ka ba kadia. Nton, é kela familia. Nhos fika ligadu, nhos kontinua ta apoia tranka, nhos kontinua ta ta apoia Pungo y otus kriador di kontiúdu. Nhos kontinua ta apoia. Nu kre odja dizenvolvimentu di ser umanu. N kre odja nhos tanbe ki sa ta odja kel vídiu li tanbe. N kre odja nhos dizenvolvimentu, N kre odja nhos mudansa, N kre odja nhos vida tudu ta ba pa frenti, ki nada di mal ka ta kontise ku nhos, ki nhos ta sta sénpri atentu na ken ki ta sta pértu di nhos. Pamodi kes algen más falsu ta sta pértu di nhos. Bu sa intende? É kel-la ki nhos ten ki toma kuidadu. Bu sa intende? Briga di tranka fula ka ben di lonji no, ben di algen ki ta ki kes ta kes ta odja sempri. Nton fika atentu. Prublema pode sta más pertu di kel ki bu ta imajina. Fika atentu, ka bu durmi. Nton fika ligadu. É é isu manu. Nton tudu mundu pa faze korenti puzitivu pa ora pa tranka fulha ki tudu ta da sertu na se vida. Ke ta sai en brevi brevi ben fazendo kel live na tiktok ta fla da-da-da-da-da-da sabes como é que é é isso mano nton akredita na bu sonhu mano un kuza ki N pode fla tanbe mante senpri sangi friu mano mante más relax posivel pamodi senpri ten un algen ki ta kre trou di bu foku di bu kaminhu di bu luta bu sa intende pa más bu sta konsentradu na bu vida bu faze bu senas ganha bu money, foka na bu vida, senpri ten kel un pa straga tudu, pa pô na mau kaminhu, pa tró di sériu, pa pô xatiadu, pa pô mésmu fudidu. Nton, ka bu dexa kes tipu di algen la tró di bu foku, ok? Foka na bu vida, foka na bu trabadju, foka na bu mison. Skese kes otus, luta pa bo, bu vitória ta txiga. Bu ta ntende? Kandu más bu fika lonji di kadia, lonji di prubléma, é midjór pa bo. Nton, é kel lison ki fika pa tudu algen. Ka kóre tras di dinheru fásil, kóre tras di kel dinheru más konplikadu, el ta ten un sabor diferenti. Ba ta ntende un kuza? É isu família. Fika ligadu, kel-li é konsedju pa nhos. Si nhos ka kre obi, é konbérsu. Kantu más lonji di prubléma bu sta, más bu ta vense na vida. Pamodi prubléma ta parse tudu óra. Nton, é isu manu. Ka ten nada pa fla nhos más. Kusa ki N fla nhos ma tranka fulha se ba korti oji di li un simana nu ta ten notisia sobri tranka fulha. Gosi li N ta ben mexe nha spozinhu tanbe, N ta ben da undi kunfiadu, N ta ben pergunta algun algens tanbe ki ten notisia sobri tranka fulha pa da-m. Bo ki sta li ki ten algun notisia tanbe manda na mensaji nu ta traze na live. Bo ki ten algun tema pa traze li. Klaru ma tudu ta da sertu na se vida ma é isu ma tranka fulha ka pode el ten ki ta el ten ki ta fika livri pa el Você entende? É isu mano nhos fika ligadu mano nhos ki sta pa la nos ki sta pa li nu fika lonji di prubléma mano ma lonji di prubléma so di algen ki ta ten prubléma ku bo fla ma mano fika fixi nha mano fika fixi pamodi prubléma N ka kre no mano Bo ka ta da ningen ka ta da dinheru mano Ningen ka ta da gazaiu mano Ningen ka ta da kumida mano Ningen ka ta da nada mano Kuza di distruison senpri algen ta ofereseu mano Bu ta anda na rua algen ta buskau prublema Bu sa intende? Bu ta masa algen, algen dja kre gera ku bo Ma si bu meste dinheru gosi li pa bu faze un sena ningen ka ta dau. Oi li, xa N da papu retu. N ka ta spera ma tudu kes algen ki staba ku tranka foi na fama li, ma oji tudu sta ku el. Ma oji tudu sta ta kontribui pa si freedom, pa si liberdadi. Papu retu. Ba ta ntende kuza? Ne momentu li ku ta konxe ken ki algen, kapaz ki dentu kadia bu sta li ta sisti nha live. Bu sta ntende? Nton. Gosi li ki bu ten ki ta prende valoriza ken ki sta pertu di bo si senas sta na ben muda bu ben konsigi susesu musika ben stora bu ten ki sabe kenha ki é kenha pa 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 un kusa na vida alves Deus ta pô na un kaminhu i ta pô na un situason ki é pa bu sabe ken ki sta di bu ladu realmenti ken ki sta ku bo realmenti. É kel-la ki vês Deus ta pô-nu un situason. Mano fla bem falado, experiência vivida. Nho broda dja fla-m li, Gilmar Tavares. É isso, mano. Vez Deus a vez ta pô num situason ke pô sabe ken ki sta ku bo mesmo, ken ki ta apoiou, ken ki ta dau mural, ken ki ta dau mô, ken ki ta fla, mano, kontinua, mano, tudu ta da sertu, bu ta sai di undi ki bu sta. Tudu é un fazi da vida, mano. A vez bu ta sta ta vive un vida ki bu ta ki bu ka sabe kual é, bu ka sabe ken ki é ken, mano. Ma ta kontise un azar ku bo, bu ta sabe kenha ki é kenha di tudu manera. Ken ki ta fala mal di bo, ken ki ka gosta di bo, ken ki ka ta kre odja-u, ken ki ten raiba bo. Bu ta sabe tudu, mano. Tranka fulha oji N sai me oji mi tra grandi lison di si vida. Mano, grandi aprendizaji di si vida, N ten serteza ma e tra di kel sena ki kontise ku el li, mano. Kel-la N sai ma N sai ma e ta tra. N sai ma e ta tra, pamodi é un situason ki ningen ka ta dizeja. Ba ta intende? Pa má bu odja el é algen é grandi dealer, é grandi kel-li, é grandi kel-la, el é mau, má el ka ta kre sta prézu. Bu sta intende kuza? Tudu algen ta kre sta livri, moda un pásaru pa voa. Bu sta intende? Nton, nha manu, nha manas, tudu algen ki sta ta odja kel live li, Pa má bu sta na situason difísil di vida, ka bu disisti nau, é ka fin nau. É apenas komésu di bu vida. Alvês Deus ta pô na un situason konplikadu pa bu subisai, pa bu prende, pa bu vense. A forsa! É ka bon si bu krê, é ka pamodi nau. Alvês bu ta sta na un situason difísil, bu ta atxa ma ka ten soluson. Ten soluson sin, manu. Tudu na vida ten soluson. Tudu na vida ten soluson. É basta bu akredita kontinua ta kaminha, bu ta txiga na bu kaminhu sertu i bu ta txiga na bu meta. Bu ta ntende un kuza? Abo Nelson Mandela pasa más di 30 anu na kadia, ma el ka disisti di ser prizidenti no. Abo dja pasa pa un momentu di difikuldadi, bu ka disisti di bu vida, bu ka disisti di bu stória, ah, bu ka pudi disisti no. Bu ten ki ta kontinua ta luta. Si bu kre bu sta detadu riba kama di ospital bu ta oja kel live li, ma labanta bu bai nha mano. Labanta bu anda. Po kabesa puzitivu ma Deus ta iluminau bu vida di un kualker manera mano. Bu ta intende? Su po na bu kabesa ma bu é vensedor, abo é vensedor. Si bu sta na un mumentu difisil gosi li, akredita ma tudu ta da sertu na bu vida. Sertu nha mano, é verdadi mano. Nos tudu ta pasa pa mumentu konplikadu na vida mano. Alvês nu ta pensa ka ten soluson, má ten soluson, mano. Se e labanta luta tudu dia pa sénas midjora, mano. Inda mendu algen ki sta na país ki é ka di bo, alvês língua ku ka ta intende. Ermínio nu fla Ermínio Cruz fla verdadi é nos mano é isso mano eu ta sta num realidadi ke ke ka ke ka bu realidadi bu sta intende mas é basta akredita kontinua ta luta po fé ma ta da sertu ta da sertu mé é basta akredita kontinua ta sigi kontinua ta luta pa kel ki bu ta akredita tudu ta da sertu mano é so isso mano i prinsipalmenti fé na Deus kontinua ta kaminha tranka fulha úniku kuza ke ten ki ta faze gosi é po fé na Deus. Ma Deus ki pô-l na kel situason la, Deus ki ta tra-l del. É sô isu ki ten ki ta akredita, mano. Si akredita realmenti na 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 Deus, é pô tudu na mon di Deus, ka ten nada ki ta inpidi-u, mano. Na vida pa má bu ten un milhon di algen ku raiba bo. Si bu pô fé na Deus ma bu sénas ta da sértu, skese kes otus moku. Ya nha mano, Glesimar Tavares, é isso mano, la bu diskubri kual é ken, ken ki é kenha mano, ba ta intende? Bu diskubri ken ki é kenha, gosi bu ta mante más pertu, bu ta sabe ku bu ta sabe ku ken ku ta lida, ku ken ku ta sta pertu, ku ken ku ta tene pertu di bo, bu ta intende? É na momentus di krizi ku ta sabe ken ki é kenha mano, ô bu sta na kadia, ô bu sta riba kama, ô bu sta na ospital na letu di morti, ô bu sta na vive un situason finanseru fudidu mano, kuza se kenha é kenha, ningen ka ta ligou, ningen ka ta txiga pertu bo, ningen ka ta sabe mo ku sta, ningen ka kre, tudu algen sa kaga pa bo, bu ntende? Mundu materialista é si. Klaru ki azar ten, azar ten pa nos tudu mano, abo di manhan mi ka sabia modi no mano. Sa intende? Mi sta li ta papia ku nhos, ta da nhos kel forsa, mi tanbe N kre algen ta da-m forsa. Mi na vida senpri azar ta kunpanha ku nos. Tudu dia ki nu ta sai di kasa pa nu luta, azar sta dentu ku nos. Nos ki ten ki ta sabe skiva azar. Bu sa ntende? Nos ki ten ki ta skiva azar. Bu ta sta na strada ta konduzi ta ben un azaradu pa li pa la bu ten ki ta sabe skiva. Bu sa ntende? Oxi N ama tra pa ladu dja N panha gara so ta na mi dja N tevi ki ta tra boka bu sa ntende? N ten ki tra pamodi mano ten ki o ten ki ta para pamodi é si mano. Nu ten ki ta sta senpri atentu mano, senpri ku fé ma tudu ta da sertu. Imajina nos ki é trabadjador ta sta na Europa Bo ta panha konboiu tudu dia, bu ta labanta 5 óra di manhan, otu óra 4 óra da manhan, otu ta trabadja noti manxi, kada kenha ku se rotina, bu sa intende? Otu ta sai di kaza ka ta volta, ta dexa se fidju pode bai ka volta, bu sa intende? É tristi mano, oh é konplikadu mano. So ki nu ka nu ka para pa nu pensa pa nu odja ma vida é más fudidu ki sima nu ta pensa mano. Bo gosi bu ta sta dentu ku algen brrr 2 minotu ka ta oial más. Se é granda fudidu mano. Nu ten ki ta po forsa, koraju e skese ma kontinua ta sigi no vida. Bu intende? Uniku kuza ki N ta fla N ta fla tudu algen mano. Ka maltrata ningen mano. Trata tudu algen komu devi ser. Si bu kontra ku mi gosi li, N ten ki tratau ben. É ka pamodi N ten ki, ka pamodi ma N ten ki ma kuza. N ten ki tratau ben mano. Si nu trata tudu algen ben, é difisil nu tratadu mal. Sa intende? Si algen txiga na bo, bu ka pode djuda-l, djuda-l ku palavra. Kila ta djuda tanbe, pode djuda más ki dinheru. Sa intende? Aves kel poku ki nu ta tra di dos palavra ki nu pode troka li pode muda bu vida pa senpri. Nton, é kela ki é más inportanti pa nu studa. Nu trata tudu algen igual pa igual, ka inporta di klasi finanseru, pamodi na kaxon, na kama di ospital, na sala di operason, tudu algen é kel mésmu algen. É ka kustu finanseru é é ka ta kusta nada. Na óra di móre ka ten riku, ka ten pobri, tudu ta bai. Bu intende? Na nos vida, na saúdi, na duénsa, nu ten ki trata kunpanheru dretu. Dretu mano. Kontra kunpanheru, trata dretu. Si da pa konbersa, konbersa. Si da pa suporta kunpanheru, suporta. Kela ki é más inportanti na vida mano. Bu sa intende? É ka sô fofoka, é ka sô fala mal na vida di algen, é ka sô ranja na namoru, é ka sô da pa li da pa la. É trata kunpanheru ben mano. Mano, xa N da un papu li, nu sa ta fitxa kel live li. Nton, mano, xa N fla un kuza li sin sin. Bo si bu kre odja kel video, si bu kre partilha kel video li partilha. É un papu ma trata algen sima bu ta kre pa ser tratadu. Si ki bu ten ki ta trata algen. Si bu kre pa algen tratau dretu, si bu gosta pa algen tratau dretu, bu ten ki trata otu algen dretu tanbe mano. Mano é si mano, ya é kela mano. Bu ten ki mante mural nha mano, ka bu disisti no. Kontinua ta luta Gilmar, vida é kaminha pa frenti mano. Nta kre odja jovens tanbe ta luta tudu dia mano, é isu mano. Nos tudu nos é joven nu ten ki ta luta mano. É verdadi ma trata tudu algen igual ki bu ta kre tratadu. Mi gosta mi gosta trata tudu algen ben mano. Mi si kontra ku mi gosi su papia ku mi difisil pa N ka papia ku bo mano. Mutu difisil mano. Pa nu ka troka ideia bu sa intende? Pamodi mi gosta trata algen dretu mano. Mi N gosta tanbe pa algen tratan dretu. Mi su ta tratan mal, otu N ta xinti mal bu sa intende? Pamodi. Propi pa da más 15 minutu. Mano, é isso, mano. Você entende? É sima N sa ta fla li, mano. Nu ta trata kunpanheru dretu, mano. Nu kontra ku kunpanheru, nu troka ideia, nu fala ku kunpanheru, nu suporta nos tropa ki sta pertu di nos ô sta lonji di nos. Mano, aves suporta é ka so ku dinheru, aves é ku nu xinta, nu troka ideia, nu kunpra un kil di karni, nu rafoga, nu kume, nu bebe. É si, mano. É kela ki é más inportanti, kela ki ta fika, nha mano. Você entende? Ami sempri, mi nka foi riku ti oxi, mano. Ma mi la Cabo Verde sempri nhas tropas sta pertu di mi, nu ta kuzinha, nu ta kume, nu ta bebe. Otu ora kela ki rekordason más inportanti ki fika, você. E otu vez bu ka ta sta, nu ta papia sempri, ma vida é fudidu, mano. Nton é pa nu kontinua ta luta, mano. Pa nu kontinua ta luta, ken ki sta pertu di nos ki kre luta dentru ku nos, nu luta dentru ku el. Você entende? Pamodi oji en dia ningen ka kre sabe di ningen, mano. Tudu algen kre sabe di se fucking karu, ki kre sabe di se fucking dama, kre sabe di se vidinha di merda. Tudu algen kre sabe di ben material, mano. Você entende? Algen ka ta inporta ku nada, mano. Bro fla, ya mano, nhu sta da bon fala. Sima nhu para mas, da ma 20. Rapaz, te ba, mano, é si, mano. Ta kre troka ideia ku tudu maltas, mano. Tudu rapaz ki konxe-m sabe kual é, mano. Tudu rapaz ki stive juntu ku mi sabe ma senpri N da nhas amigus bon konsedju. Bu sa intende? Ami, munti algen ta konfundi-m, ma mi, mi N ta, mi ta atxa ma mi é un joven tipu, masimu N ta tenta mas, ser más konsienti pusível na nha vida. Bu sa intende? Más konsienti. Nunka, pa N fla ma N tive prubléma gravi ku algen. Mo nu pode faze live tanbe nu pode pa algen pa pode entra pa pode papia bu sa intende nu pode faze live na facebook na facebook ta da pa entra mo na tiktok o na youtube bu sa intende N ten ki ta ben ranja un manera pa people ta entra pa people ta da si mural ta da si suporti pa people ta da si dipoimentu bu sa intende pô nos tudu dja nu pasa pa mal na vida mano un pode pasa mas mal un dja pode pasa mas di boa, bu sa intende? Mano, é si ma kel poku algen ki sta li pa nu luta ku forsa ma pa nu ka dizisti no mano. Nu manxi, nu trena, nu kóre, nu liberta menti. Ken ki sta na álkua pa larga, ken ki sta na vida en mumentu difísil é pa larga. Mano, si bu meste un algen pa nhos troka un ideia, mano, si bu konxe-m fla, pun, N sta meste pa nu troka un ideia di un kualker séna, mano. Un kualker séna, si bu sta meste troka ideia, é sô pull up, é sô da-m fala, nu ta troka ideia. Un kualker algen, mano. Di un kualker séna, mano. Si N ka sabe, N ta piskiza, nu ta ben nu ta troka ideia. Pamodi si, mi N gosta di joven ki gosta di troka ideia, mano. Bu sa intende? Ki N gosta di joven ki ki gosta di di buska si vida, mano, sen maltrata ningen, mano. Se da bu kontributu pa sosiedadi, kontinua ta luta, trankilu, mano. Trabadju di un kualker manera, di kel kualker ki nu ta faze, nu ta luta pa nos sobrivivensia. Nu ka pode, mano, mi algen pode txoma-m di pobri, sin. Ma di bandidu ka ta txoma-m, ma mi so txoma-m di pobri N ta fika ku txeu orgulhu, mano. N ta fla, porra, mi é pobri ma bu sta txoma-m di pobri, e pobri é un fazi, bu sa intende? Ma si bu txoma-m di bandidu é ka un fazi no, mano. É poka vergonha, mi si bu txoma-m di pobri N ta fika un orgulhu, nha mano. Mi é pobri kel un fazi, N ka ten nada kel un fazi. Di li pa manhan jogu pode vira, N pode fika riku, bu sa intende? É kela ki nu ten ki ten orgulhu di nos memu, mano. Ya mano, ten ki ta konsiensia txeu jovens di Cabo Verde, mano. Txeu jovens oji en dia meste konsiensializason, mano. Mas xa-m fla un kuza, jovens ka kre kela, mano. Joven kre un vida fásil, joven kre tudu easy, joven kre tudu na momentu. Joven ka kre spera pa mangi maduru pa e kume. Você entende? Jovem crê mangue berde pa comer, se quer o papai berde, se quer pancada na boca. Você entende? Kela ki jovem crê. Se da jovem um caminho fácil, um caminho difícil. Se crê kel caminho difícil ta ben ser más ben recompensado, el ta skodje kel caminho más fácil ki ta txiga más rápido, mano. Si krê kel kaminhu más rápidu ben prujudika-l, má el ka ta liga, mano. Você entende? El ta krê sigi kaminhu más fásil, mano. Se é kel-la ki sa ta kontise oji en dia, mano. Sa kontise na Kabu Verdi, sa kontise pa li, sa kontise na mundu interu. É jovens ki sa ta pensa pa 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 studa, pa sabe realidadi, pa sabe kuzê ki sa ta pasa. Você entende? Pa jovens konsiensializa, jovens sta mergulhadu na prubléma, mano. Sistema danu prubléma, larganu ku el, mano. Sistema nunka djobe pa nos. Edi Mendonça, qual é? Sistema nunka djobe pa nos, ma sistema danu prubléma, larganu ku batata kenti na mô pa na disgadja. Di nos pa nos, danu prubléma, larganu ku prubléma. Nos ki ten ki ta sabe sai di prubléma. Es danu munti prubléma, es danu munti iluzon na nos vida. Dexanu ku el. Si nu ka konsiensializa ke nu fika la. Bu atxa ma sistema sen sabe di nos panela kuse ki pudu riba oxi? Si panela kenta o ka kenta? Es ka kre sabe di nos no mano. Bo algen fartu ta sabe di algen ku fomi? Bo sta na brinkadera. Bo ta sta fartu gosi li bu ta pasa na bu vizinhu ku fomi ta faze ma ku odja-l. Abo ka ten fomi? Bu ta sta trankilu. Ma si bu ten fomi igual a el bu ta preokupa ku el tanbe. Bu sinti? Bo gosi di su ten fomi, bu sabe ma bu tropa ten fomi tanbe, bu ka ta fika sabi tanbe no, bu sta preokupadu ku nhos tudu dos. Bu sa intende? Ma so djo farta gosi li, bu ta bu tropa ten fomi, bu ta bu ta senti ki sta fartu tanbe. Bo pebe ta senti ki ta sta ki ten fomi? No. Abo ken ki sta fartu ta senti ken ki sta fartu. Ken ki ten fomi ta sta djuntu ken ki ten fomi. Bu atxa ma sistema ta sta dentru ku nos? No mano. Na momentu di fomi es ta sta dentru ku nos. Su e farta, es kaga na nos. Ba ta intende? É sima kes algen ki é ingratu. Mi tanbe N pode ser ingratu tanbe, mi é bon mi N ta mi N ta txi ki N ta ser ingratu ku algen. Ma ami é verdaderu ku bo, mi N ka ta ser mi N ka ta mi N ka ta apoiau na merda ku ta fase. Si na senas puzitivu N ta apoiau, nha manu faze, si é senas ki ta da puzitivu N ta fla manu faze, da sprienti bu luta bu faze sena asi. Ma si bu ben fla-m di sena negativu N ta fla nha manu, ami dja kel-la N ka ta apoiau nau. Mi N ta kre apoiau na senas produtivu, senas ki ta da bon pa nos tudu, ate. Manu, imajina, nu sta 27 algen ta oia kel live li, sta na papu retu li, si era un live gosi li, bu ta falta algen ruspetu, bu ta fala monti di xeti, tudu algen staba na kel live li ta ta rapaba, pamodi algen, algen gosta, algen kre kel, algen kre prubléma, manu, algen kre prubléma, ma algen ka sabe modi ki ta sai di prubléma, bu sa intende? Mundu ka kre verdadi, manu. Mundu ka kre sigi kaminhu di Deus, manu. Mundu ka kre nada, tudu mundu kre vida alienadu. Bazi di fofoka ne prubléma. Esi ki mundu kre, manu. Bu atxa mundu kre obi bon konsedju? Bu atxa ma un algen ki sta na má vida, bu ta fla pa el sai di ki vida me me sa me sa ta el ta tratau di maluku, manu. El ta fla gaju li é maluku, manu. Bo gaju la ka sa ta bati ben, mo. Ma dja ki kai na prubléma, el ta primeru ken ki ta lenbra di bo é bo ki ta lenbra di el. El ta fla, fora, gaju la e flaba mi di kel prubléma la. Bo ta ntende? El ta fla, yo, broda e flaba mi ma so ki N ka odja. Bu ta ntende? Aves, nu ta sta mergudjadu na un tantu iluzon ki nu ka ta nu ka ta odja ken ki sta falanu verdadi. Bu ta ntende? Pamodi ki mintira na obidu é sabi, mintira na obidu é sabi. Ya mano bo pasa mal mano tudo kila kontisi ku bo mano forsa mesmo mano ya ma bo tevi txeu forsa mesmo mano ya mano kila ki é importanti bu labanta bu sigi bu vida kila mano. Kuza ki bu pasa li sin sin é mesmu fudidu mano, fudidu ma tranka tanbe ten ki labanta si tanbe mano, gosi li ke ta odja realidadi mano, bu sa intende? Kenha ki sta ku el di verdadi mano, ta spera ma tudu ta da sertu na si vida mano, tudu ken ki pode apoia, apoia, ken ki ka pode apoia so ku simplis palavra e basta, bu sa intende? Po na momentu mas difisil di bu vida ningen bu ka ta sta la pa bo, ningen. Bu atxa ma si bu pasa fomi gosi na Purtugal algen sta sen mo, algen ka dau kumida? Pamodi algen sta ta pasa sufoku mora bo. Situason sta konplikadu mora bo. Ta intende? Mano, dja N fla un kuza. Oji en dia, kuandu bu tene bu vida stavel, bu tene bon kondisons pa bu apoia algen, bu ten más di 2000 algen di bu pertu, tudu algen ta liga-u, bu tilifoni ka ta para di toka. Bu tilifoni ka ta para di toka. Mi oji nada N ka tene, N sta pobri, ningen ka ta txoma pa nha tilifoni, ningen ka ta manda-m un mensaji, ningen ka kre sabe modi ki N sta. Spera jogu vira li bu ta oia. N ta ben na live N ta mostra tudu ken ki ka ta manda-m mensaji. Bu sta intende un kuza? É kel-la ki nhos ten ki ta odja. Na kel momentu li, ke tudu algen ki nho konxe nunka manda nho mensaji, nunka pergunta nho mo ki nho sta, nunka algen ka pergunta kuzê ki sta ta pasa na nhos vida. Si nho sta duenti, ningen ka txiga nhos bera, ô ku vense na vida kaga nes pamodi kila tanbe ka npresta. Ami dja nfadja tanbe, mi dja nfadja tanbe txeu, N ta fla klaru dja nfadja txeu. Un dia N ta pidi diskulpa, gosi N sa ta da di orgulhozu, N ka sa ta pidi diskulpa, dja N fadja ku monti algen, inda N sa ta fadja txeu ku monti algen, i N ta spera ma un dia N ta ten oportunidadi di pidi kel diskulpa, di fala ku algen diretamenti odju na odju, papu retu, é isu manu. Si bu ten prubléma ku algen, dja bu fadja ku algen, si bu tevi xansi di fla ma bu fadja, da fala kara podri, pamodi manhan pode ser tardi dimás. Si bu gosta di un algen tanbê, bu krê fla ma bu gosta di el, fla-l el tanbê antis di ser tardi dimás. Si bu komete un éru gravi ka ta da pa ripara, tenta ripara di tudu manera. Bu ta intende? Si krê algen ka krê da-u má, so pidi bu diskulpa, sigi en frenti, mano. Ser ómi, nha mano. Si bu é mudjer tanbê, bu faze merda tanbê, pidi diskulpa. Eru é umanu, nos tudu nu pode perduadu. Bu ta intende? Si bu komete un eru ku un algen gosi li, ke sta xatiadu ku bo, ma si bu pode pidi diskulpa, mano, diskulpa-m, N era ku bo realmenti. Nunka N ka ta volta faze kel-la más. Bu ntende? Asi, Deus ta da-u más forsa pa kontinua ta vense. Tranka pasa un eru ku el, sen dúvida. Gósi lei ta ben i ta pidi diskulpa pa tudu se kumunidadi, ta pidi. Sa da baxu djo, pa N pabia, pa N pabia más altu nton. Sa ta da más dretu, sa ta da dretu. Fla sa ke pa N pabia más altu. Família, N sa ta spera pa N muda, pa N ba banka la otu kou, pa N ba ta faze live tudu dia. N sa spera so kou ka sta, N sa ta, N sa ta da spirienti na un kou más fixi pa N ba banka, un kou top. Nton, já já li ta ben ten live más frekuenti. N ta pensa e no ten so na un koki, N ta ten un stúdiu mesmu realmenti so pa mi, un stúdiu so pa mi, monta strutura fudidu mesmu pa traze más live, más kontiúdu, más sena família. Sa intende? Mano, sima N sa ta fla, N ka sa ben dura na live li, dipôs N sa ben faze dos trampu na neti, oxi N ka sa ba nun kou, N ka sa ba nun festa, N sa ta baba un festa, da un rolê la, ma N disidi ka ba nun kou, N disidi fika li na kaza. Odja un série, odja un dukumentáriu, studa, prende ma ku ta faze dinheru. Nton, é kel-la ki é obijetivu, manu. Si bu sta mal ku algen, si bu sta mal ku bu dama, bu sta bu sta brigadu ku bu família, bu sta brigadu ku kualker pesoa, bus amigu nhos xatia, manu, bo bu ta fla, manu, onti N sta dja xatiadu, sena si si, nu troka ideia, nu fika fixi, manu. Pamodi mi N ka kre. Pa nu fika mal, N ka kre pa nu fika tristi ku kunpanheru no, nu fika tudu amigu, nu troka ideia, pamodi N pode sai di kaza N ka txiga, bo tanbe bu pode sai di kaza bu ka txiga, pa N bai ku kel rankor ô pa bu bai ku kel rankor, neva mano. Nton é isu mano, si bu sta mal ku un algen ki bu gosta del txeu, txoma-l nhos papia, nhos troka ideia, trata tudu algen dretu, tudu algen ta tratau dretu, é isu ki é más inportanti mano. Tudu algen ku odja ves ta pasa mal na se vida. Pamodi dadi senpri e faze mal pa algen ki tudu kel mal sa ta volta kontra el. Bu intende? Si bu pratika ben é difisil mai mal kai riba bo. Senpri mal ta kai pur tera. Má si bu sa ta faze mal algen, un dia mal ta kai sobri bo. Bu intende? É isu manu. Foka na bo, kontinua ta trabadja, kontinua ta da bu foku. Nos tudu nu sta ta faze korenti puzitiva pa nos manu tranka fulha. Na spera ma tudu ta da sertu pa el, ma se familia sta tudu dretu, ma se konsiensia sta más levi, el kontinua sigi se vida. Aves é apenas arependimentu ki ta fika, mas kel-la é pasajeru. Ma kontinua ta luta, nos tudu nu sta na kaminhada sertu. Ya mano, é verdadi Gilmar, monti algen sa pasa pa situason na vida mano, konplikadu mano. Nton N ta kridita ma nos tudu nu pode, ken ki odja kel vídiu li pa manti strong mano, si bu sa ta sufri ku kualker prubléma, kuzê ku ta pô skese tudu prubléma, si bu ka sa ta bai igreja pa ba kongrega pa obi palavra di sinhor, ba bai bu ba matrikula na un jináziu bu ba trena la bu menti ta liberta. La bu ta sta na otu mundu, bu ta skese di prubléma, bu ta skese di algen ki krê kauza-u prubléma, bu ta skese di tudu, karega un féru, bu ta sai di kaza rilaxa, bai kaza toma un banhu, bu ta xinti otu. Otu dia bu ta torna bai, bu ta kumesa faze kel terapia, bu sa intende? Bu ta kumesa liberta, bu ta konxe pesoas, troka ideias, di la tudu ta pasa, bu sa intende? Kuandu más bu tene prubléma. A falta di kel sirkulu ki sta traze-u prubléma, bai pa kel sirkulu ki sta ta traze-u algu bon. Sa intende? Ten un grupu ku ta sta, kel grupu ta pô-u sô na prubléma. Ten un grupu ku ta sta, ki é un grupu ki ta pô-u sô na kuzas dretu. Bo ten ki ta avalia. Si odja ma bu sta bai ku kes algen li, sta pô-u sô na festa ku bebedera, kaga na kes algen li. Si bu ba na kel grupu li, ki algen ta fala sô di faze dinheru. Li ku ten ki ta sta. Bu ten ki sai di kel grupu di algen prublemátiku pa bu ben na kel grupu di algen ki ta pensa, bu ta intende? Ki bu ta torna un algen di konhisimentu. Kel-la ki bu ten ki ta sai. Si bu sta na un grupu di algen ki ta pasa festa, bu ta fika festeru. Má si bu sta na grupu di kel algen ki ta bai ses kursu, ta bai igreja, ta studa e ta gosta di se família, ta sta pertu di se família, ta apoia se família, abo ta torna kel algen la tanbe dretu. Si bu é mau pai, torna un pai diferenti, bu sta intende? Si bu sta, si bu ka sta trata bu fidju dretu, trata bu fidju di manera midjor, bu sta intende? É isu ki ta torna-u uma pesoa midjor. I kuida di ken ki sta na bu sirku, mano. Bo odja un joven sta na mau kaminhu ku pode djuda-l ku un palavra. Fla, mano, ben li ben, nu troka un ideia, nos bati un papu pamodi un monti di algen sta meste di palavra, un monti algen ka sta meste di dinheru. É palavra ki ta faze diferensa na vida di pesoas. Ten pesoas ki kre obi algun palavra pa muda se vida, mano. Algun palavra ta salva algen. Un palavra ki el pode obi, el pode ka ta ka poi fin na se vida. El pode fla, mano, dja N odja kel palavra li, kel palavra traze-m alegria pa N vive di novu, bu sa ntende? É kel-la ki monti algen sa ta meste. Avês N ta sta na un momentu difísil, N ta krê sô algen pa nu troka un ideia, ta pasa algen nu ta troka un ideia, N ta xinti diferenti, bu sa ntende? É kel-la ki sa ta falta pa nos tudu, é algen ki nu pode kunfia, algen ki pa nu troka ideia. Algen ki pa nu kunfia, ka algen ki pa nu fla pa ba fla kel otu, nau. Algen ki sabe guarda segredu. Pamodi oji en dia más difísil ki sta é algen pa guarda-u segredu. Algen pa bu konta di, sô bu konta pa konta algen kel-li é fásil. Sô bu sai na rua li sin sin, bu ka konta algen. Ben na facebook bu fla tudu algen ta sai más fásil. Sta monti algen ki é más pior ki facebook, más pior ki rádiu, más pior ki korneta. Sô bu papia ku el gosi li sima ku papia pa públiku. El ta bai ta pô-l na ventilador la sima sta tudu algen ta da konta. É isso família. Nton, kada vez más nhos mante más forti. Nos é kabuverdianu, nos é guerreru, mano. Nos é guerreru. Nu ta kontinua ser guerrerus y guerreras na undi ki nu bai. É isso, mano. Ka nu disisti nunka, kontinua ta luta. Kel forsa di un guerreru sta dentu di nos. Nton, ka bu dexa nada abala-u, mano. Pa nada ka abala-u, sabe ku ta faze? Mante más trankuilu pusível ki bu pode, mano. Si kre algen falta spludi na bu bera, mano, kontrola bu imuson. Kontrola, ten dumíniu sobri própi bo. Kandu bu ten dumíniu sobri própi bo, bo ki sta na kumandu, nen konta es ka da. Sa ntende? Si bu kre mostra algen ma bo ki sta na kumandu sobri el, óra ki el faze un monti disparati, ka bu faze disparati dentu ku el, nau. Manti trankuilu, serenu, bo sa ka ta kala ketu, pa bo ka sa responde-l, bu sta na di bo. Nton, la el ta odja ma bo, ma nen bu ka sa ta liga-l, ma bu sa ta kaga pa el. La el mê ki ta ben bu bera, bu sa ntende un kuza? É kel-la. Maior virtudi di un ómi é ter dumíniu sobri si própi kabésa, kontrola bu imuson, kontrola bu nervozismu. Kontrola situason undi ki bu sta. Kes 3 kuza li pa mi é fundamental. Undi ki bu pô pé, bu ten ki sabe na ki rua ki bu sta, djuntu ku kenha ki bu sta. Bu sa intende? Ta kontise un kuza ku ku bo gosi li, bu ten ki ta sta mutu kalmu pa senas ka bai mas pa la. Ma tanbe si algen ben agrediu tanbe ka bu dexa-l agrediu. Bu ten ki ta da resposta. Sima tranka faze, algen ben pa el tanbe el ka pode fika paradu. Ba ta intende un kuza? Omi senpri omi. Kel instintu di lion é senpri lion. Abo lion si preza pasa si pertu e ka ta dexa skapa. Bu intende? É isu mano. Nton, Gilmar, tudu kel algen ki kumenta na live, tudu algen ki sta li, mano, un abrasu pa nhos. Ki Deus ta abensoa nos vida, nos tudu, mano. Nos tudu, mano. Ki pon ta txiga na meza di nos tudu, mano. Ki nos tudu nu ta ten un família dignu, mano. Sa intende? Pamodi dja nu sta nu sufri dimás. Kada ken ku si sufrimentu. Gil fla ten dor ki ta kura, ten dor di sufrimentu, ten dor di margura, ma mi nha dor é ka ninhun des dor. Sa intende? Gil dja kantaba, bu sa intende? Kada ken ku si dor. Ten várius tipu di dor. Ten dor di sintimentu, ten dor di amor, ten dor di família, ten dor di trauma, ten dor di N manera, bu ta intende? Kada un ku si prublema, mano, si nu djunta ku, si nu djuda kunpanheru, é modi, é modi, é modi di ki jetu, agó di ki jetu? Bon, un dia nu ten ki ta faze un live mi ku bo, ma ki dia ki nu sta faze un live mi ku bo? Bon, sa ta spera-u manenti. Di ki jetu? N sa ta debe-u un sena ki N sa ta debe-u un, N sa debe-u, N sa debe-u un publisidadi go di ki jetu? N sa debe-u el go, nha mano. Abrasu mi la Gilmar. Di ki jetu? N sa ta debe un publisidadi kónta N ki ta faze el di ki jetu? So koxeti, ma N sa debe un publisidadi. Di ki jetu? Prósimu vídiu ki N ta faze brutu, N ten ki ta da un mural la pamodi di ki jetu nu sa meste da di ki jetu un mural na se son la. Ki di ki jetu? Múzika dja N odja, inda N ka partilha ma múzika dja N obi, dja N obi funaná, dja N obi funaná ku faze. É modi, é modi, di ki jetu bo, di ki jetu bo, bo é omi ki sabe tudu sena ki ta pasa pa tudu kobon ku ladera. Bo ka ta konta nada di kel jetu, bo ka ta konta nada di kel jetu, bo é modi di kel jetu. Di kel jetu, abo kes kuza la bu ten ki ta konpartilha ku mi di kel jetu. Bu sa intende? Di kel jetu fla modi pa tudu ka bon ku ladera. Modi di kel jetu é fudidu ma. Di kel jetu é úniku na redi sosial. Ma di kel jetu fika fixi. Nu ten troka ideia. Mano Gilmar, nhos tudu nhos fika fixi, Deus na nhos korason, tudu ta da sertu na nos luta, na nos kaminhada. Ken ki kre ba sisti kel vídiu li ti fin, e ta ba sta na YouTube tanbe. Mas un bokadu pa tudu algen ki kre ba sisti, ta ba sisti. Pa tudu algen ki kre troka ideia ku mi, un dia nu troka papu, liga-m, nu troka kel ideia, sta avontadi. Ken ki kre poi liga-m, poi liga-m un kualker ora di dia pa nu troka ideia. Ami N ata matau pa tudu ku bo kuladera Di ke jetu é fudidu ma Di ke jetu ka ten kolega Di ke jetu é úniku ma Na redi sosial ki ta da kel ku papu reta di ke jetu ma Di ke jetu ka ten konta ma Di ke jetu skese ma Di ke jetu é grandi ser umanu ma El kustuma sta djuntu mi ku el ku el ti Di ke jetu é gaju brabu mano Monti algen pode ka konxe di ke jetu Ta konxe so na vídiu No di ke ta da kel mural, ta da kel mural, ka fadiga, ta da kel mural, ma tu ta pensa tudu dia di mo ki N ta faze el, man, ta da kel mural, mano, bu merese, mano. Nu ten ki ten faze un sena fixi, di ki jetu? Dipos N ta da un papu la bu ta txeka kual é, N ta txeka lu ta dipos nu ta troka ideia, bu sibi? Dja N ten kuazi un ora na live li sin sin, i algen sta di tardi tenpu li, pode faze boi di barulhu, bu sa intende? Dja N sa ta ba baza, dipos, ma di li pa un mes. Un mes pa ser N ta sta moradu na otu sítiu, un mes ô mes i tal ô dos, N ka sabe. Undi ki N sta ba monta nha pikenu stúdiu, akili ki jetu ben Purtugal, N ta panha di kel jetu nu ta faze un live sima N sta la na nha zaka ta kume ta bebe, kes sena si di kel jetu, brutal. Sa ntende? Dja ku Abo é mutu fixi, abo tanbe bo é mutu fixi di kel jetu, abo é fixi di kel jetu. Bo é un gaju ki nu ki nu ki nu a gravason di klipi di kel jetu, mi ku Haiti ku nu roda X kou, ya mano. Gosi N sta ma baral pa li di kel jetu, sabe kual é? Dia ku ben tuga da-m fala mano. Nu ta da uns voltinha pa li. Sabe kual é? Dia ki N ba Lux, mo N ta gana, di kel jetu N ta gana konxe Lux goio. N ta gana konxe Lux, inda N ka sai di Purtugal nun bes mano. Já já sta manda parse dentu Lux di kel jetu. E é pa ma ku subida fala, ma ku cena ta faze uma vídeo mi ku bola brutal. La. Ta faze uma vídeo. Ta faze uma vídeo brutal li. Alguém só ta liga manente li. Nu ta faze uma vídeo brutal, bzê? Apa, N sa sai di la, N sa ben troka un ideia ku nha ku un algen li. Dipôs nu ta fala, dipôs nu sta djuntu, nhas panha kel vídiu na YouTube di ki jetu? Da-m fala na privadu, tudu algen ki sai di da-m fala na privadu ki kre pa nu troka ideia, nu ta troka. Fui! Nu ta konta na prósimu live, é nos, sta djuntu sénpri. Tranka fulha, vitória pa bo ki tudu ta da sértu. Fui!